Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Októbor 2019. Añí Nur Hawalong, ónorare Rohingya MCN ottí Arkanor mazé Coktot AA loi maramari óiye, duizon duk faiyé, ekzon Fattarkillar hospitalot, Coktor hospitalot, ekzon de asé Aikkafor hospitalot. Rengun mazé military media meeting goijjé de héçe 18 zon duk faiyé hoódde uda. Moijjé de bana 25 zon, duk faiyé de 18 zon en hoódde. Mogó hoódde ki 120 zon edde 80 zon. Beci bec kom. Aijjó foijjonto korib 4 mac soledde Cokto, Fattarkilla, Mamra, Funaijjoi net kuli no de. Military sairjon dóri loi giyói. Toi baki zeddúr gom lagani hotá hoité cúru gorí, zeddúr hoi fari. Arkanor mazé Cokto ziyán hoór cóor, Cokto cóorot mazé AA loiyóre, Mog bagi AA loiyóre de asé, military loiyóre maramari óiye, duizon beci duk faiyé en hoór. Tóile ekzon moriyó giyói en hoór. Ei mac, Septembor mac giyói de ibár mazé Háillagai Cokto elakar mazé fañssúa sóba maramari óiye, sóba háñtto maramari óiye, duizon moijjé, tóile aró dui tinzon de asé, gá óiye de asé. Ibáyó de asé, baf-fut duizonor fiçór uore foijjé de. Dhoóñr átiyar foriyóre duk faiyé de en hoór. Tóile héndilla tará giya goródde ottót mazé ek party ek party maramari dedde ottót kiccú hotá no, gura cis loiyóre hoijja diyé fán goríyóre, mani yían maincé biccác uddá no goríbo. Uitaralla militarylla hána loi zadde hoói fare de, hítalla hána no loi, hána loi zade, íte militarylla racen fottor háñça de, íte racen háñça de, tálla buliyóre hítare maijjé de. E bagiye hoódde, Kainsuka hoódde, íbaye hoódde, militaryre hána foóñsa de, manúic zibá, mani ki, híbaye hána foóñsa de, eçé fotór mazé hána inor muúmikká loiyóre hoijja óiye, mani racen foóñsa de, hétalla zaré racen foóñsa de, zaré ze asé, hítare loi maramari óiye de yót. Toi maramari óiyore 10-15 minit maramari óiye bóle manúic no more. Hóde korib 10-15 minit maramari óiye manúic no more, ajib karbar. Iín luki tas loiyóre Allar mazé de asé Mogore, endilla zodi luki tas loi ham gorí faille manúic de beci issá Mog ói zaibo bálla. Kiyá musolmanor ham Mogor eçé ká fara gel goi. Luki tas de musolmanottú ena asé de. Lukaiya tas zibá asé ibá. E Mogor eçé fara gel goi. Tará, itará maille uitará yó no more, itará maille itará yó no more. Baña tará miki ekkán farar fuán mazé zaiyóre uggúa bum bum fore, noóile dhoóñr miki uggúa bonduk fore, híbar duara ekzon manúic duk fa, noóile more. Decóitta. Uitará no more, ekzonore ekzone more fán gorí yó no mare falla. Zeddúr buzá za, yían háti hátit bil. Ekzonore ekzone more fán gorí maittó, Ruáingga moijjé fán gorí yóre moittó. Yá tarár bútore yó maramari ziín ór, Bormáye faile yó Mogore kulí dóri loi zagói. Ar uitará faile yó itaráre eçé ká kulí giyós buli hoi, am pablik kinore loi zagói, decóitta kinore. Tóile e átiyar ola yó decóittar uzu nozor, átiyar ola bagi ziín asé, híin yó decóittar uzu nozor. Duní fatiye ódode Mog decóittare yó nuksan gorédde. E bagi yó uitarár héçe ká hána loi giyós, uitarár fóti ká kulí giyós buli hoi, kulí maincé loi zaile no loi za, loi zaile goi no zai fare né. Lekin tarár héçe ká kulí giyós, kulí zaibar agottí tui mori kiyá no zos goi? Héen hoiyóre, uitarár ín tuaile itará loi zaiyóre mari feler, itarár ín tuaile uitará loi zaiyóre mari feler. Akérottí moredde hon decóitta Mog. Duní fathi miliyóre moredde hon decór bútore hodún am manúic ziín asé híin, maiyafuain óile rep kar, maiyafuain óile rep kar, bola zuri, tóile morotfuain óile guli hár, bola zuri. Íba ze zat óibo goi, fottí zatot mazé héndilla ói táikke dé. Bana Borma ek zat baade. Kiyá Borma hoóde hín decót mazé bicí hom koum. Borma hoóde zaga yían, Bormar mefor bútore, Borma hoóde zaga yían tuaiyóre yó loot nofa. Borma honnán en hoilé tuai loot nofa, maincé nosiné. Bicí issá maincé Borma nosiné. Borma hoóde yían, Bormar guñça mep tulíle, ekkíni issá ekkán, dóro na, eddin dudun aní hoibó de tuaiyóre sailé, héndilla ekkán gura mikká ekkán ferabon. Borma hoóde ziyán, yían. Hottót, Borma hoóde ekkán Bormar bútore zaga asé. Yían Borma. Bormar mefor bútore mef dhoóñr goillé, netot tulamo, zein tulamo, mef dhoóñr mikká mef óile, héçe bútore ekkán Borma hoóde zaga loot faiba, yían óilde ferabon. Doijja hañsá ferabon. Híanottún eriyóre ítara sairó mikká hókumot gorédde. Ki loi? Elomor taakot. Hé sular mazé Onsinga forúlla accíl. Onsinga forúlla accíl, hé sulat forói accíl. Tóile hítar netagiri diyar mazé, ítare neta diyóre azad goitté bekkíne goijjé. Lekin hítar koume rastro fai giyói. Ras ítar koume fai giyói. Borma ferattú neeli palimen goillói. Hone fai giyói? Borma, kiyá? Bormar mazé ze age elómdar, bahádur ze age elómdar accíl, Onsinga, baháduró accíl, holbasó accíl endila. Baháduró accíl, elómoló accíl, holbasó endila accíl. Toi bicí holbas accíl de étalla bóli óre fottí zonoré bóñt diyóre te sorkar loi faijjé dé. Te hókumot boni faijjé dé, sorkar boni faijjé dé. Toi sorkar boinné tar koum accíl de hoçé? Ferat. Tar koum accíl de hoçé? Ferat. Fera bútotti tar koum hoçé giyói? Palimenot, cóorot. Cóorot mazé tar koum aigiyói. Aiccé de aiccé hone hoór, zindigi bosór, kakure boinji, mane Miyo Lainga sit ziyán asé, zindigi bosór Bormar átor mazé táibo. Eçe honó koum zai faribá de, lamar mazé gúri faribá de. Ehón Miyo Laingor lamattú zibá asé, ibá te moigga. Goltir sáñte udda moiggáre Miyo Laingor sit yían nodibo. Goltir sáñte. Miyo Laingor lamattí sit ziyán asé, yían nodibo. Dorhar óile ebbe fúrai gilé goi, dui daijja uggúa thani aniyóre, untúa ru ru sáda uggúa thani aniyóre, hítare Miyo Laingor sit yían dibo de, Miyo Laing dorhar óile lami zargói, mori zargói de óile, lekin uite nodibo sit yían. Sit yían zindigi bosór honó koume fai nofaribó de yían, hítara be faibo de. Raza, samada. Raza zibá óibo, zindigi bosór Bormar bútotti óibo. Espikar zindigi bosór Bormar bútotti óibo. Oinno koumor bútotti nái. Hamin ítara dóri raké di. Oinno koume bana tarare zat di faribó de. Añára aiccíl, hó, hó, horin ciyar giyé fán, 1000ttú kissú tiyai, lal lal buút loiyóre, 1000ttú kissú tiyaibó, 1000ttú kissú tiyaibó, lal lal buút loiyóre, añára iín goittó sair, ítara nofaribó en hoilé kedaiyóre, beggúnore bisaiyóre mari dibó. Beggúnore bisaiyóre mari dibó. Eé? Ó dode, soya. Manúic moijjé dé halla, Onsinganilla. Bormar dec, yar age toba óiye dé halla, Onsinganilla. Halla Onsingani, híba Borma, híballa toba óiye dé. Mane, híbaye bút faibolla. Ono oinno uggúa decótte edún preni ók solai asé, preni ola asé, híine faibolla no. Tóile híbaye faibolla bóliyore, híballá maincé házar házar maincé zan diyé dé. Lekin híbaye íballá bóliyore keéngorí maincóre zan diya bái, keéngorí maincóre mara báiye, keéngorí manúic moijjé, zedún bafor fuainna elómola accíl, murubbi accíl, decóitta accíl, bisai ekkuare mari dibálla. Ó dode íbaye faibolla, Bormaye bút faibolla. Ar hone kiyé no. Hétolla elóm edde demak. Hól, e diyan sergán cis, elóm, buddí, hól, hokkán cis, hínor zoriya manúic dase oinno koumoré gulam banai félai fare. Uggúa koume ar uggúa koumoré gulam banai félai fare. Guñça Bormá hoçé ferar bútore. Bormár meforé tuáñra lamaiyóre enguri kúli soó, netor uottí, mef yían zettór dhoóñr óibo, ettrín sára ekkán Bormá hoóiyoré dahá zaibou de. Cem Brini, Kecem Brini, Rakhain Brini, Folana Brini, Dosana Brini, Dosana Dhain, Folana Dhain, zedún dhain edde Brini asé, héçe bútore yían ekkán mruni fán. Bormá. Mrunittú ibáre uddá cóñço zaga. Hítara híntu neeli guñça decót mazé Bormá hotá solai di félaiyé. Híntu neeli guñça decóre ók cók gorér. Ki loi? Elóm, hól, demak, bahádur, ei sób cis iín loiyóre guñça houwá koumoré, uggúa koume 152 koumoré gulam banai raikké. Houwá koume, uggúa koume. Lekin heto koum asé, ínottú yó age kiccú no accíl, buddíyo no accíl, akoló no accíl, beakoló no accíl. Mani uggúa baza mikká moi tákkil, héçe bútore añára gín uggúare, añárar gín te endilla baza óil accíl de. Onzenge ekkána gorí dustó, hóde zaga añár gán hoó, dustó, tuáñr gán añár bútore óiye, en hoiyé de, añár bútore tái giyé de, añár bútoror mazé da asé ki nam hoó, ar no failam añára kiccú. Ei foijjonto añára lorai gorát tái giyé goi, dustó maijjé de. E hoór hoiyé de bana. E ki beggún ólla tara uggúa uggúa dór, nara uggúa uggúa dór, bouta ekkán ekkán thaki dór, zar zar giya da asé tare tare dór, añár gán hoó. Toi, hóde tuáñr gán añár bútore eri. Mane, añár bútore buli hoó, tar bútore asé né, Onsengyar bútore accíl né? Añárar gán? Onsengyare to thíki diyé mottor, ítar bútore furai giyói añárar yían. Ziyé uçiyóre Ruáingga accíl né no accíl, hátá saá foribó en hoiyé, London zaiyóre hoódde, hóde Ruáingga no accíl, Bangali accíl de añár decór mazé. Añár bafor decót Bangali accíl de, Ruáingga no accíl. Honó honó zagar mazé fatal gai saá foribó en hoiyé. Honó honó zagar mazé no accíl en hoiyé. Ziyé uçiyóre. Lekin bafe hoól de, "Ó dustó, tuáñr gán añár gánor bútore eri." Híte zai mottor, Niuingga aiccé mottor, fóñti fóñti. Rakhain Brini. Dustó mariyóre añáráre de asé aijja, dustó yá hái dilo de. Saiyó ei dustó giri abbaró goríba honó mikká. Ze hísabor rep gorér. Hásilotor dabai duniyar uore nái, aij foijjonto añára hásilotor dabai duniyar uore nái de, yíanoré baade no hoói fari, baade ó tuwai tuwai tákki. Allar ma bekkúnore basai rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.